Phooj ywg sawv daws, hnub no zoo siab peb tuaj koom hais tias Lab Lauj lawv cov tooj plig ua rau niag muam Muaj Yuam Civ pob sab tim ub na. Cov phooj ywg sawv daws, peb muaj ib tug nyuj los hu plig rau me tub me nyuam. Muaj ib tug npua los ua neeb thiab. Muaj ib tug npua los ua neeb tab sis zoo siab zoo ntsws suav leej suav tug no tuaj koom peb cov niam cov txiv cov pog cov yawg suav leej suav tug los yaum coob npaum nkaus no na cov phooj ywg sawv daws. Peb tib co tsev neeg xwb, peb yeej los yaum coob npaum no. Peb txoj kev sib hlub nkauj muam nraug nus hais tias tej me tub me nyuam peb sib coj sib pug los rau niaj hnub niam no. Peb zoo siab zoo ntsws tau suav leej suav tus hais tias peb txoj kev hais tias peb niag muam yuav mus yuav txiv sab tim ub yom, yuav txiv sab Meskas na. Tab sis hnub no tej niam tej txiv tej laj lauj sawv daws zoo siab zoo ntsws tau suav leej suav tus hais tias tuaj tua ib tug nyuj ua ib tug npua, hais tias ua ib thaj neeb rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij thiab tuaj koom tuaj sij tuaj sua coob npaum nplooj qhov no. Peb txoj kev coj pug cai ncawm coj ua hais tias poj ua ce yawm ua cia qhov no. Tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob hauv tus YouTube los yog nyob hauv sab nraud los yog na, hnub no peb zoo siab tau peb niag muam hais tias peb niag phauj yawg laus yeej yog tab sis peb yog me tub me nyuam txhua leej txhua tus. Peb zoo siab rau cov niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Peb thiaj los thaij me ntsis me ntsis li no rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus saib ua kev los yem hais ua kev coj pug tom ntej peb cov Hmoob hais tias sib hlub sib pab tom ntej. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, thaij me ntsis me ntsis li no rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws saib ua kev kawm rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Kuv haus tsis tau. Qhov no na yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, qhov no ces peb thaij rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Cas phaj niam phaj txiv, phaj kwv phaj tij, phaj tej me tub me nyuam lawv tuaj tshij tuaj xyuas. Hnub no zoo siab tshaj plaws li yom. Thaij rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus saib. Thaij me ntsis me ntsis li no rau nej saib xwb. Lwm niaj lwm zaus kuv mam rov qab thaij rau nej saib dua. Sawv daws noj qab nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus.